Mukuru ina twana twa twiji kana inya nthaka baria bethairwa bena mbati, muntu atwika ari cukuru. Kiuria ni ri, aciari boo kana muno muno bethe ni banwanaa nabo kweri? Ni bathiatilaa ura ana boo bariaria cukuru iji? Ni bathiatilaa ura ana boo bethairwa bakiperforma cukuru yaa, kana ura baturanacia na aritwa bangi na antu bangi maturene yoo? Thina iria ndi nio, ni ana buu bakwa batwite cukuru, twili, kethira tumanaa ta mi mwarimu. Kwou ungi aeta acokera njirene, aria mi mwarimu utikuo. Mose wa Karimi eeta cukuru bena mwaro ina, lakini Moses we acokera barabarene, akarethia kuthiulunka kuntu ina kana ithe batamenya niku. Mwiji kirasi kia standard 2. Mwari standard 2. Ii, Mwose nuocoka, Mukenya aticoka. Ndi muura cia ambiri mwarimu utikuo. Mbita ambira Mose atikinya kuo. Ndenda kumenya ikwa wetherwa ari. Nontu ntumba kamata ana beli mbita bo kuruthiri iku. Nibo bwea antu kana aciari kuelewa ati kaana kakaiji ni kabati kumenyerwa wa ura kaana kamoka kamwali kamenyerawa. Kumenyethia ni buntethirie tumucenjire cukuru ingi, kaetha niwe tumubwila. Kaithi tuu twili tuu bunditire tuo. Ii. Ii. Ukoona cukuru ii tumubwila, inya mwana namere yawe, nkwamba ntikwenda thamari nchunguru. Nokuo mpenderia we inya bwi. Nya ntuciumba ungi uni. Karimi nauracia Mose inaeta rira aura cukuru na amuuria nontu atita cukuru, na kinya amukinyirira wita cukuru. Indi mwira anga mawata karamu na ucumie Mose kenda umea wita na ndere ya iguru. Ii. Na Karimi era ithe auria Mose na etherwa ariri, na ata aua? Ari ntaibo emwetera. Ntimenya. Muthaura i mwana wa ntura ya Gitwamwari, uria ukwenda kuwa mwarimu ntuku imwe rira akura. Kiuria ni ri, mantu jaria jamuthiurunkirite ari kaana gakaiji ri, yakaumba utuma akinyire kioto kii kiawe, kana na yakioroa? Ndirenda kuwa mwarimu. Ndaumire cukuru rimwe, ndeeta ya thatu nkithairwa tiri biikuo, tiri bia kuria nkwithira. Indi mami ni utuku eja uturuira. Riria ndatere cukuru, ndatere nursery. Kou ndaendete cukuru i mami. Mami arita nguo e kurima, e kugurira antu nguo. Ntumire tumkira baba arere mpendi cukuru. Kenda baba ati mami atwendi cukuru. Kou ndenda utethethua nkambita cukuru. James Kaiga ni mutongeria wa ntuura ya Gitwamwari, uria ukwelewa bubwea buria bwitaa na mbere mashinani kana ntuurene cietu, na muno muno buria bwithairwa bwicumbura kana kuria ana ba nthaka na twana twa twiji. Tukendelea ku blame rutere rwa administration, nontu bati ku play role iria rubatiri ku play mantune jakonie mwana wa mwiji. Nontu kethira ba ku play that role, tutithwa twina school dropout imbingi, kana ana babaingi batithwa be cukuru. Kwou tukuromba, turi antu ba community kana turi antu ba Gitwamwari, please, tukuromba na njira ikwinisha kabisa. Antu, thirikari itonyerere antune au, nikenda ikaumba ucokia ana cukuru, nontu bati cukuru babaingi mono, ana babaingi sana. Jamaingi antu ibonaa yaka kaana gakaiji gatithairwa kaina thina no iriku? Kwina kinya negligence ruterene rwa aciari baria baciari ana bau, nontu batikujukia kanya kala kari ko kala babatiri ku play bari aciari. Ni aciari bakai sana, uria ndarikia kubwira ringi, bakumba ku cater for their kids. Percentage iria mbingi ni iria itikuthomethia ana boya. Na iria i for, by the way, aroita, aroita, kintu yontu akiu. Kwou ana baya maingi ibalukilacua nau nja theru utheri. Thirikari igichumia atonyerera antune au, ikainyiria aciari baa, nontu taini ka batina uwezo. Kinya kethira batina uwezo, baria batina uwezo ibakai. Muntu ena uwezo bwa kirasi o kiria enabuo, nontu kwina free primary education, taina kwina mbeca imbingi ciethirwa ikiendekana kurani kintu, kantu gaka itu ka ku facilitate tumantu maina, maina, maina. Na aciari bamwe tikai, taini ka batiumba kwithirwa bakiona mbeca iu, nibethirwa benacio, lakini nontu bwa negligence, bakaignore. Gwatanira na uni, Doreen Kathambi Kinyua, ngikuretera gicunci kia mwisho kia kaana ka kaiji aa ndene ya Weru TV ntuku ya ruuyu.